Ini iya melo lo rampeangekki, iyanaritu tanda-tandanna tau bertakwae yang lolongeng hidayah okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk idi biasanna maccio mengkalinga katobba Juma. De tu napaja narampeakki pakkatobbai makkeda tingkatkan ketakwaanta okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engki hadere, sukkuruki paimeng maraja lo ri sese araja akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye essoe nalekki sifemang sininna pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nengka nacappu pappenyamenna. Sarekkuammengngi le pakkeguna manengngi pabberena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebagai tanra sukkuru marajata okko Puang Allah Ta'ala. Baja sangadie idi maneng lisuki lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Sininna idi maneng elo'ta iyanaritu turi meloki malolo. Tapi sunnatullahnya pasti matoaki. Idi maneng turi meloki magala. Tapi siddie wettu baja sangadie, pasti engka wettunna malemmaki ri umuru-umuru macoata baja sangadie. Sebelum mubba iro sininna agagae, rigau engkana malemmaki, rigau engkana tamba macoaki, rigau engkana de nalekki adisingeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana leleki lo ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tapakkeguna manenni iyaro pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung masih dikasihki pappenyameng okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro sukkuru. Salawa anrengngi mappassalama masse lekiringa lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ilaleng aya Akoranna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dalam Quran surah Maryam. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedana, "Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amala." Biasaki idi turi engkaki ilaleng sempajangnge rampai paddoangeng-paddoangeng, nasaba memang ise'na iro sempajangnge paddoangeng. Tapi iye paddoangengnge, apalagi narekko paddoangeng ilaleng sempajangnge, de nawedding sembarang le karang-karang. Karena sholat itu ibadah mahdhah. Pura yatoro terte'na, pura yatoro gerakanna, pura yatoro baca-bacana, pura yatoro wettunna. Berbeda dengan ibadah ghairu mahdhah. Ibadah ghairu mahdhah itu bisa dimodifikasi. Katobbae misalna, Nabitta makkatobba bahasa Arab. Idi magi di tabbasa Arab. Mabbasa Indonesia mi. Berarti de naccio ko Nabitta. Nah, itu ibadah ghairu mahdhah. Sempajang ibadah mahdhah. Paddoangeng saliwenna sempajangnge ghairu mahdhah. Nasaba kebutuhatta siba kebutuhanna Nabitta berbeda. Beda. Jadi, de'na sembarang tu narekko ibadah mahdhah, Mappada hajjie, itu ibadah mahdhah, pura le tentuka wettunna. De nawedding makkedaki, wedding ga bahajjika narekko tania bulan Zulhijjah. De nawedding. Iyanaro yasengnge bid'ah. Kenapa? Karena ibadah mahdhah. Nah, kecuali ibadah ghairu mahdhah, inilah yang banyak mengikuti para yang dasarnya dari Rasulullah, kemudian dari pendapat para sahabat, pendapat para ulama-ulama. Sehingga ibadah ghairu mahdhah, mappada paddoangeng saliwenna sempajatta, itu bisa berbahasa Bugis, bisa berbahasa Indonesia, katobbae aga dan lain sebagainya. Tapi narekko ilaleng sempajatta, de nawedding sembarang. Magai, weddingngi batal sempajatta. Mabbasa Ara'ki lagi, mabbasa Ara'ki lagi misalnya, bahasa esso-essoe, mabbasa Ara', tania bahasa sempajang, batali sempajatta. Makanya narekko meloki mangellau ilaleng sempajangnge paddoangeng, ajakki lapalengngi okko lilata. Narekko talapalengngi mabbasa Indonesia ki, batal itu. Okkomi atie. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engke hadere. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ayat maennenna, "Ihdinas siratal mustaqim." E Puang, talengnga petunjuk, talengnga hidayah lokko ri laleng malempu'e. Wedding jaji heraki rokoi aya'e. Magi nengka turi engka mokki massempajang, magalaki mappuasa, makanja ampe kedota lo fadata rufa tau. Pokokna maega amalata ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupi mage nengka turi nasuro mopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melo hidayah. Biasanna tu tauwe mello hidayah narekko degaga hidayana. Tapi idi engkana hidayata, engkana petunjukta, turi nasuro mopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala baca suratul Fatihah, melloki hidayah ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanahe narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda." Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natambai hidayah lokko tauwe pura naleng hidayah. Akkattana iyanaritu iro hidayah mattingka-tingkai. Napagguruki aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko engkana petunjuk, engkana hidayah elolongeng, ajakki to masija puas. Turi mello mokki okko Puangnge. E Puang, taritambangnga hidayah, tambahkan saya hidayah, tambahkan petunjuk. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engke hadere. Okkoe aga iya aya akorangnge napagguruki fanritata ri makkedana iyaro aya akorangnge engka tu hubunganna ri siddi aya lokko aya lengnge, mammagi-magi engkai napallomo-lomoki pahangngi aya lengnge. Nasaba narekko itai denre ihdinas siratal mustaqim, wedding jaji makkutana-tanaki. Makkeda, "Magi ji ro nengka turi meloki itambang hidayah ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi ji turi nengka meloki hidayah ku Puangnge?" Oh, ternyata engkai napannessa Puang Allah Ta'ala ri aya lengnge. "Wa yazidullahu alladhina tadaw huda." Akkattana iyanaritu ajakki masija puas sibawa paddissengengnge, nasaba iyaro paddissengengnge de kualoang. "Yu'til hikmata man yasha." Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalekki tu paddissengeng, nalekki hikmah. Iya tauwe napuelori Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nennia ro paddissengenna Puangnge de kualoang. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabari iro hidayah mattingka-tingkai, Ajaki nengka cau melo hidayah ko Puangnge. Ajaki nengka cau baca suratul Fatihah, nennia tapurasangngi iye aya'e narekko massempajakki. Aja'na libaca bawang mappasiterru, mappasiterru, de isseng makkada aga yellau. Kemudian di dalam Quran surah Al-Baqarah ayat maduanna nennia ayat matellunna. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala juga masalah hidayah. Nasaba tellae hidayah, iya weddingnge yaleng hidayah okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, najelaskangngi ri ayat Akoranna, iyanaritu lil muttaqin. Hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Di akhir suratul Fatihah, narampeki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkada iro tauwe yaleng hidayah, lepatujung iro laleng malempu'e, iyanaritu an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim. Tau engkae yaleng pappinyameng okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki mita tau yaleng pappinyameng okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng malempu'e, titani aya Akoranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri aya maduanna lettu ri aya malimana. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Narekko meloki mitai ghairil maghdubi, al maghdub, tau yacairi okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titasi ayat selanjutnya. Innal ladzina kafaru sawaun alaihim. Oh, ternyata iyaro tau lolongeng paccaireng okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendapat murka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, inritu orang-orang kafir. Niga tosi pale ad-dallun, ay ad-dallin, orang yang sesat. Nah, itulah orang-orang munafik. Di ayat-ayat selanjutnya dalam surah Al-Baqarah, nateppui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tanra-tanranna tau munafik e. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi di subuh kali ini, iya melo lo rampeangekki, iyanaritu tanda-tandanna tau bertakwae yang lolongeng hidayah okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk idi biasanna maccio mengkalinga katobba Juma. De tu napaja narampeakki pakkatobbai makkada tingkatkan ketakwaanta okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkattana iyaro takwae punya juga tingkatan-tingkatan. Ajaki nengka cau pigau'i perintahna Puang Allah Ta'ala. Karena perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada yang wajib, ada yang sunnah. Weddingngi le tingkatkan iyaro kewajiban-kewajibatta narekko sukku'ni, ya. Kewajiban-kewajibatta purani le pigau, tingkatkasi kualitasna. Tongeng sagenna'ni lima wettutta. Tapi iya melo le tingkatkan kualitasna, khusyuknya, rasanya. Makkotoparo sekke'e passidekkae. Puranero sunna'na sile tambahkan kuantitasnya. Eganna. Biasanna massumbakki 1000. Tahun 2023 matu, menre'ni 5000. Menre 10.000. Macam sebagainya. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engki hadere. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna ssalata wa mimma razaqnahum yunfikun. Tau engkai mateppe, natepperi hal-hal yang gaib. Kalau kita membuka kitab-kitab tafsir, al-ghaib di sini maknanya adalah Allah. Puang Allah Ta'ala. Nasaba iro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' nulle mita, de' yulle mitai dengan mata telanjang, dengan kasat mata. Ndak bisa. Narampeangekki panritata ri makkedana, Yakinini bawang makkeda iro Puangnge engkai. Pekko carana? Nasaba eganna kekuasaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, meganna ciptaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti Nabi Ibrahim, pura nasappa Puang Allah Ta'ala, napake akkalenna. Jadi, akal itu sebenarnya dia bisa mengantar kepada kebenaran. Cuma mettami malampe lalenna, nennia haruspa matareng akkaletta. De napada wahyue, masija, masija lolongeng atongengeng. Kita lihat Quran surah Al-An'am, iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam rigau engkana nasappa Puangnge, "Falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba qala hadza rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin." Nitai iro bintang-bintangnge yang kedap-kedip itu kalau malam, bintang-bintang. Makkedai Nabi Ibrahim, "Ai de iya upoji narekko teddeng-teddengngi. Maneng kepua teddeng." Itu akalnya Nabi Ibrahim mulai berjalan. "Falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi." Nitasi iro ulengnge. Makkeda, "Iyena kapa Puangnge, lebih materrangngi dibanding iro bintangnge dan tidak kedap-kedip." Pas mele teddengngi ro ulengnge, nanitai mata essoe. Makkeda Nabi Ibrahim, "Falamma ra'a syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar." Wah, lebbi maloppopi iye mata essoe, iyana kapa Puang. Pas teddengngi, nappai mappikkiri Nabi Ibrahim makkeda, "Ai, engka maneng pajokkai iya gagae, engka maneng matoro iya gagae, maneng ka teddeng maneng." Sehingga keyakinannya Nabi Ibrahim melalui akalnya mengantarkan bahwasanya Allah itu ada. Tapi maitta, lama sekali. Itu pun Nabi. Akkalenna Nabie, yakko idi, wah, biasanya langsung mengikuti Rasulullah, mengikuti para ulama. Sining ata malebbina Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana pagguruaki panritata untuk masalah Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu meyakini engkai Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba riolo panritata, natteaki tu makkutana-tanangngi makkeda, "Kenroi Puangnge? Aina Allah?" Jangan maki tanyai. Pusikki tu, pusikki. Karena di dalam ayat Al-Quran itu ada yang namanya ayat-ayat mutasyabih dan ayat-ayat ahkam. Engka tellae ayat-ayat yang samar-samar, masalah akidah, masalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko meloki sappai Puang Allah Ta'ala, makkeda kenro monro, pusikki. Pusaki. Wedding jaji pusaki. Magai, banyak sekali redaksi yang mengatakan, kalau kita secara teks bahasanya, engka ilalang Akoranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Oh, iyaro Puangnge engkai okko yase'na arsy. Siddi. Nomoro dua, "Wallahu ma'akum aina ma kuntum." Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama kalian di mana pun kalian berada. Nomoro tellu, dalam Quran surah Qaf, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nahnu aqrabu ilaika min hablil warid." Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala macawe pole ri ura nadita. Engka si haddese'na Nabitta makkeda, iyatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkai ri tengnga-tengngana sujudta rigau engkata massempajang. Berarti di mana Allah? Maka dikumpulkan seluruh ayat dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya Allah itu nasengngi fanritata, narekko pale engka makkutanangngi, "Laisa kamitslihi syai." De napada tu makhluk laingnge. Akkattana Puangnge tidak menempati suatu tempat, tidak menempati suatu waktu, nasaba matu pusaki nakkutanang, narekko tajawapi makkeda iro Puangnge engka okko yase'na arsy e, Allah itu bersama kita, Allah itu berada di dekat urat nadi dan lain sebagainya, pakkutanana kenroi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri gau engkana de'pa najaji iro arsy e, de'pa najaji iro linoe, de'pa najaji iro wettue, na iro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Puangnge maneng pancaji. Pusaki. Makanya ulama mengatakan, "Allahu maujudun bila makanin wala waqtin." Allah itu ada tanpa waktu, tanpa tempat. Jadi, iro ayat-ayat e denre lo puadaki, itu ayat-ayat mutasyabihat. De' nawedding laibahasakan secara, diterjemahkan secara tekstual. Karena ayat ini dalam ilmu tafsir difahami bahwasanya ayat yang mutasyabih harus ditakwilkan. Sining ata malebbina Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro dua, meloki patettongngi sempajangnge. Na iya sempajangnge maega ladde gunana. Salah siddi yang paling bermanfaat salat itu, napakanjaki hubungetta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbinna iyanaritu, nassabari makanja hubungetta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa berdampak kepada sifat-sifatta. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kita terhindar dari sifat-sifat keji dan sifat-sifat mungkar. Tapi farellu le fahang, narekko engka mopa selessuretta, silalona kasi massempajang, iyaregga passempajang memeng, namaceko-ceko misalna, iyaregga engka sifat-sifatna makalelleng, aja tosi tappa tapodangngi makkedai, "Passempajang bawang mai ko naseng, maneka makkoro sipa'mu, pabbombe-bombeko." Nah, misalnya ya. Aja tapodangngi makkoro. Panga-pangako kapang, panga-pangako sedding, manengka passempajang panga-panga. Aja tapodangngi makkoro. Doangengngi serekkuammengngi tette itu ri massempajang, mammagi-magi, baja sangadie, iyaro sempajangenna weddingngi tambangngi hidayah ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sedikit demi sedikit, naselei iro sifat-sifat makalellenna. Nasaba narekko tappa to podang makkeda passempajang bawang mo iko. Pajaini massempajangnge narekko panga-panga mopo. Wah. Tattambani tu pangana. Nasaba mage, tidak ada yang mengimbangi. Taro toni riak jolo, pelan-pelan akan terkikis. Nasaba assempajangenna. Jadi tette'i, pajokka dua-dua jolo. Ya. Mammagi-magi lolongeng hidayah. Mammagi-magi lolongeng hidayah. Sining ata malebbina Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nomoro tellu. Ternyata Allah sudah menyampaikan bahwasanya takwa itu, tepperi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakanjaki sempajatta sebagai bentuk ibadah individu. Ada ibadah sosial namanya. Iyana kaminang maloppo maega, maega sebenarna manfaatna lo fadatta rufa tau. Nasaba narekko idi'mi bawang melo le ceccengi appalatta, iyaregga idi'mi bawang le fikkiriki aleta, maka genne'ni sebenarna itu narekko ibadah okko Puangnge. Tapi ternyata perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja na iko bawang mupikkiriki alemu. Pikkirigi pekkogi carana iko makkeguna lo fadammu rufa tau. Makanya sanding itu sideppe iyaro massempajangnge sibawa mabbere agaga lo fadatta rufa tau. Yunfikun, berinfak, bersedekah, massekke lo fadatta rufa tau. Iyana biasanna aga idi, narekko meloki suroi tauwe massempajang, termasuk mabbicara puakki, biasa de' natama akkalenna tauwe. Magai? Nasaba de' itai kondisinna iro rufa tauwe, makkeda aga nabutuhkan. Engka tau maferri, tappa meloki suroi massempajang, de'na pas. De'na makkeda de'na tongeng, tidak pas. Pekko pale carana? Talengngi jolo anre, mura messoi, manyamengngi nyawana. Pura ero nappaki mabbicara sempajang, nappaki mabbicara puang. Baru dia nyaman, baru dia mendengarkan. Biasanna idi langsung meloki, De to sabbara, tappa meloki mabbicara sempajang. Ite jolo tauwe narekko melo i yolli ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, le calowoi. Kita kuasai hatinya, makkeda, "Oh, iye tauwe kasi, akkoe nabutuhkan. Melo kapang le renovasi bolana, melo kapang le renovasi WC-na, melo kapang yaleng werre, melo kapang yaleng Indomie dan lain sebagainya." Purairo nappa le rampe-rampe masalah agama. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hari akhirat, di hari akhir, ternyata sininna rupa tauwe pasti massesse kale, cedde ga assesse kalengetta, yarega mega. Makanya dalam Quran surah Al-Munafiqun di akhir ayatnya, makkeda itu ayatna Puangnge, "Fa assaddaqa wa akum minas salihin." Meloka massidekka. Pakkutanana, magi je iro rupa tauwe melo lisu okko lebo'na tanae melo massidekka? Ternyata sedekah ini maksudnya adalah sedekah secara umum. Apa itu sedekah secara umum? Passidekka iyanaritu amal soleh. Nasaba biasanna di narekko le rampeki tella sedekah, iya petellae sedekah narekko mabbereki dui, mabbereki waramparang loko tolengnge. Narekko awatangetta yabbereang, tania passidekka. Misalna engka bali bolata mappabbotting. Na iyaro kasi bali bolae, na iyaro tauwe kasi, de'ga kasi nappunnai dui. Bahkan de' kasi nulle solo'e. Biasanna tu tawarkan makkeda, "Maga yakko iya mabbissa penne? Iyappa massusuk kadera, iyappa patetto tenda, iyappa makkue, makkue, makkue." Nasaba engka to makkoro. Ri masigitta aga engka makkoro. Kada aja nanaseng iya wassumbang, mayakko iya nanaseng mabbissa penne, iya na mabbissa cangkiri, dan lain sebagainya. Massumbang mato ero, passidekka. Nasaba engka awatangetta. Tapi narekko makurangngi dalle iyaregga makurang waramparang nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makurang toni awatangetta, engka mopa siddi wedding yassumbangeng, aga ero pikirang. Mappikkiriki. Jadi biasa tu, iya matanre-tanre pikiranna, matanre-tanre idena itu tomatoa-tomatoakki. Nasaba, misalnya, makurang toni misalnya waramparanna, makurang toni awatangenna, maka dia punya ide-ide. Biasanya kalau macoa-coa itu orang itu semakin dewasa, semakin bijaksana. Makanja kapang yakko makkue modele'na masigitta misalnya, makanja makkue kaligrafina, makanja yakko makkue parkirangnge. Ide-ide seperti itu, sumbang juga itu, passumbang. Tapi ajaki nengka makkritik bawang, de' talengngi solusi. Nah, sebab engka tu makkoro, kasi kritik-kritik, "Ai, maja nasengngi, maja nasengngi." Pekko pale carana? Ai, de' wissengngi, yang penting majai. Makkritik bawang mi, de' naleng solusi. Seharusnya kalau kita mau kritik, bagus juga dikasih solusi atau saran saja. Kanja kapang yakko makkui, Pak, dan lain sebagainya. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi aja toki si idi male aleta. Makkedai, makkeda nangnge Pak Ustaz, wedding moha de' to massumbang dengan waramparang, salama'ni di cellakku. Nasaba magala mokka. Aja tosi to makkoro, narekko engka waramparatta, magala to awatangetta, magala to pikiratta, assumbakki iye tellu-tellue. Aja tosi tapile makkeda isiddi na Pak Ustaz. Aja. Kalau kita mampu yang tiga ini, maka kasih. Tabbereang. Biasana to maperri'e narekko siruntuki, dia butuh yang namanya uang, yang namanya materi. Siruntuki to sogi'e, iro to sogi'e de'na nabutuh dui, de'na nabutuh waramparang. Tapi aga nabutuhkan? Narekko engka nafigau, le baliwi. Nah, itu yang membuat dia mendapat pahala sedekah. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sahabatna Nabitta Abu Bakar As-Siddiq purai mappisseng okko Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, iya Makurang kasi waramparakku, de wappada Abdurrahman bin Auf. Saya tidak seperti Uthman bin Affan yang dikasih kekayaan yang begitu melimpah. Pekkoniro pale caraku iya massidekka?" Makkeda Nabitta, "Assikkiriko. Nasaba itu sikkiri'mu passidekka untuk watakkale." Makanya dalam hadis Imam Al-Bukhari sama Imam Muslim dari sahabat Abu Hurairah, makkeda Nabitta, "Kullu sulamin minan nasi sadaqah, kulla yaumin tatlu'u fihi syams." Jadi wajibki tu idi massumbang esso-esso rufa tauwe, wajib. Pekko carana nasengnge Nabitta, "Tu'dalu bainan nasi sadaqah." Narekko engka dua rufa tau mallagai, bali bolata aga selessuretta mallagai, loki pallalangngi. Aja tosi maccoki mallaga. Biasanna narekko engka bali bolata mallaga, yewangngi siddi sehingga maccoki mallaga. Seharusnya engkaki okko ri tengah-tengah. Engka ana'ta baja sangadie mallaga, nasaba biasanna tu, iyaro anana'e adalah amanah. Narekko siddi tu ana'ta, ibu-ibu e, kalau satu ana'ta, itu menjadikan kita seorang ibu. Kalau satu ana'ta. Tapi narekko dua ana'ta, napancaji wasiki. Nasaba biasa mallagai, apalagi narekko sideppe-deppe umuru'na. Narekko telluni ana'ta, de'na nancaji sappang, de'na nancaji wasi. Mancaji mak lampir ni. Nasaba tambah mega, tambah mega urusan, apalagi mabiccu-biccu mopa. Tapi biasanya rejji-rejjingenna anana'e memang ketika kecil. Tapi narekko malopponi matu, ai, idi'na nanyamengeng. Kalau dia sudah kuliah atau lepas dari kuliah, idi'na nyamengeng. Emi rejji-rejjinna kita didik ketika dia masih kecil. Jadi diusahakan rigau engkana mabiccu mopa, tapakanjaki memenni didikanna anak-anakta sebelum dia besar. Sining ata malebbina Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadere, nomoro dua nasengnge Nabitta, contohnya, contoh, iyanaritu, bantu siddi rufa tau. Wa tu'inur rajula fatahmilu 'alaiha. Engka to memenre okko kendaraanna, iyare'ga melo yakka barang-baranna. Maka kita bantu dia. Wal kalimatut thayyibatu shadaqah. Ada-ada makessingnge passidekka nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasengnge fanritata Imam Al-Bukhari dalam kitab Adabul Mufrad. Jadi selain Sahih Al-Bukhari yang paling terkenal kitabnya Imam Al-Bukhari, ada juga kitab hadis namanya Adabul Mufrad. Makkedai fanritata, narekko de' yulle massumbangengnge sibawa ada-ada makessing, minimal mammekko'ki. Mage nengka to mammekko. Narekko turi manenna-manennaki okko bolata, apalagi narekko tangassoe, de' nulle kasi matinroi bali bolata. Coba gare narekko mammekkoki. Manyameng tu kasi tinrona. Nah, iyana naseng fanritata narekko de' yullei mabbicara makessingnge, minimal mammekkoki. Nasaba iro ammekkoretta nalengngi anyamangeng tauwe. Nalekki anyamangeng tauwe, maka passidekka iyatu. Leijage ketenanganna bali bolata, leijage ketenanganna rupa tauwe, maka itu adalah sedekah. Termasuk nasengnge Nabitta, "Wa bikulli khutwatin tamshi biha ila shalah." Le pakkeguna iye watakkale untuk makkamala soleh, maka itu bagian daripada sedekah. Termasuk le fisu'i wa tumitul adza minat tariqi sedekah. Le fisu'i dori-dorie, le fisu'i paku-pakue, batue, ga ajue, ga ri tengnga lalengnge, maka itu passidekka. Tapi yang masyhur di kita ini, biasaki mabbua hajja ri tengngana lalengnge, de' biasa, luput dari pikiran kita. Nasaba ero narekko pura mappabbotting tauwe, mega kasi anak-anak klip, anak-anak klip ri tengngana lalengnge. Biasa narekko engka to lalo, de' nassandala, mapeddini ajena, iyare'ga pammotoro. Toddo'ni bana motoro'na, iyare'ga pangoto mabbettui, nassabari idi, maka sebaiknya narekko meloki massidekka, le fisu maneng ero agagae ri tengngana lalengnge, khususnya di depan rumah kita. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini adalah contoh. De' nabatasi, tidak dibatasi. Makanya Ibnu Battal mengatakan dalam kitab Syarah Imam Al-Bukhari, iya sebenarna sininna amala-amala solewe, narekko le figau'i dengan ikhlas, napalai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala sedekah. Nasaba iyaro passidekkae umum sekali. Passidekka itu layaknya sebuah bangunan. Iyaro kamara-kamara'na engka manenni koro. Engka manenni amala-amala soleh. Makanya dalam ayat itu, "Man amana wa amila amalan soliha." Nigi-nigi mateppe' nennia makkamala soleh. Artinya makkamala soleh tidak dibatasi hanya sebatas salat, tidak dibatasi sebatas puasa atau haji dan lain sebagainya, tapi mega ladde kebaikan-kebaikan, pokokna amal-amal yang baik. Ipakanjaki lingkungatta, ijagai kebersihangnge, ijagai keindahangnge, mattana bunga-bungaki, itu juga bagian amal soleh, kebaikan yang mungkin tidak terfikirkan ilalang fikiratta. Sining ata malebbina Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, narekko meloki lolongeng hidayah, tattamba hidayata ako Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk tingkat ketakwaanta semakin bertambah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka aja tallupai yakiki okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Nasaba siddimi tu Puang, narekko dua, wedding jaji mallagai Puangnge. Siddi melo mubba pole timureng mata essoe, siddi melo mubba pole wattang, siddi melo mubba pole lota, siddi melo mubba pole rijang. Tapi ternyata turi okko moe timureng, berarti siddimi Puang. Kemudian, tapatettongngi sempajang wettutta, lima wettutta. Selain itu, aja'ki nengka egois, hanya ibadah-ibadah individu saja tafikkiriki, tapi haruski bermanfaat lao fadatta rufa tau. Inilah yang dikatakan ibadah-ibadah sosial. Maega ladde manfaatna yang bisa dirasakan narekko fura tafegau iye agagae. Insya Allah, wedding nafatarakka derajatta riolona Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mendapatkan hidayah, hidayahnya orang-orang jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, lolongekki pappinyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.